Ullumikkut tallimanngorneq Sydkoreamut unammisussaapput arnartagut. Ullaaq eqqissisimaarnikuulluta massakkut. Neriartulaarpugut, neriartulaarpugut. Serukkoornerujulaarpugut tamussilaarniarluta. Taava naapiajalaartussaagatta tamussarnissarput angumerinialukkipput. Ullumi misilillugu unammisussaasut aamma vloggiliulaassuunga ippassaq misilereernikuullunga malinnaallorisi. Toqqaannartumik aallakaatitsivugut, Kalaallit Nerisarfinnut tikilluaritsi. McDonald, McDonald. McDonald. Kisianni suna? Big Tasty. Big Tasty, la. Kimmi? Oh. Ja. Big Mac. Big Mac. Big Mac. Big Mac. Illutu? McFeast. Ataaluunnassaasinnaanngilaq. Nerigatta. Kiisami igaatoratta tikikkattali igaa ilumoortut, mamat qaarsillaavilluta. Big Tasty Bacon. Stormenu. Nice. Big Tasty, Big Tasty Bacon menu, og med cola, med pomfritter. Saarulli paneq. Saarulli paneq. McFeast. Hva? McFeast. Nej. Salaatqarnerummat. Si. Inortorpassi. Ja. Soqanngilaq. Oqarama nerissalertuuva. Akueripallakkakku. Immaqa. Usornaqaat. Ata. Illit ammassaa panertulerneq ajoravit qiialaartarsimassavat. Asuk. Unikku ajorsassuutit. Sulerpit? Ja. Sulerpit? Tassa una illit misileqquakku. Uanga. Taava misiliniaruk. Soorlumi ikiniarsaassuit. Ikunga. Qeqqaniittoq. Aa, aamma ikunga. Illimmi misilitaqalerpit? Ha? Misilitaqalerpit? Naa. I am cameraman. I am cameraman for him. Editor, cameraman. Editor. Ai. Soorlummut? Panteflasker. Aamma sumut? Cameraman. Cameraman. Editor. Editor. Oh. Yeah. Good. Aamma. Hej. Så hvad hedder det? Hej, Unge. Ja. Lidt. Ja. Suu. Ja, ja, hvis det er nordmænd, de går i parken, så er Uku alla. Anaanakkut tulliutissapput. Patana. Uunga. Uunga. Aatsaat. Uunga. Ja. Pataaterusutut. Kalaallit Nunaat!